بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга. Дала адам баш-башха хьалаш тӀа кхеллаб. Рузкъа даларгахьа а, чӀоагӀале яларгахьа а, даржаш даларгахьа а. Даьла Ӏадат да из укх дунен чу. ТӀаккха иштта Дала баш-башха болаш адам хьакхелларо наха юкъе цхьа лазар даржаш из бахьан долаш. Дега лазар да из. Амма бакъда лораш дарба деш дола дега лазар дац из. Динца дарба де дезаш дола дега лазар да из. Из фу лазар да аьлча, хьагӀ кхетар да-кх из сага дегах. ХьагӀ яхар фу яхар да? ХьагӀ, моллагӀча сага Дала ниӀмат делча, цунах из ниӀмат дӀадалар, Ӏа дог дахар да-кх из. ТӀаккха из хьагӀ хьайоагӀаш йола моттиг чӀоагӀа бӀеха, во я. Эггара хьалха хьагӀ яьчарна юкъе иблис да аьнна хьоахаду-кх Ӏаламнаха. Дала Къуръан чу йоах: «وإذ قلنا للملائكة», оаха малейкашка аьнна йолаш йола ха хьоахае: «اسجدوا لآدم», Адама сужуд де. Адам пайхамар Дала хьакхеллача хана, Ӏалайхи ссалам, малейкашка амар даь хиннад цо лерхӀаман цунна сужуд де. «فسجدوا», сужуд даьд цар. АллахӀа мутӀахьа хиннаб уж. «إلا إبليس», иблис мел доацар. «أبى واستكبر», юхакхийттар иблис. Курал яьр цо. Со цӀерах кхелла да, из топпарах кхелла ва, аьнна, курал яьр цо цу метте. «وكان من الكافرين», кераста даьчарех хилар-кх из, аьнна. ТӀаккха табиӀин волча Къатадату бин ДиӀамата хьоахадаь къамаьл да-кх. Даьла раьза хилва цунна, Дала къахетам болба цунна. Иблисо Адама хьагӀ яьр йоах цо цу метте. Дала цунна бенна болаш бола лерхӀам бахьан долаш. Дала хьа а кхелла, хоза лерхӀам баьб вай даьна Адама, масса бола малейкашка амар дарца, цунна лерхӀаме сужуд дарца. ТӀаккха из цул цунна лерхӀам бар бахьан долаш хьагӀ яь курадаьлар йоах иблис. ТӀаккха вайна хьахов-кх, валлахӀи, укх дунен чу Адам ваха волавале хьалха а тӀехьа из бӀеха къа иблисагара хьадена хиларга. ТӀаккха укх дунен чухьа а, дунен Адам ваха хайначул тӀехьа доккхагӀа долча къиношта юкъе къа дийжад хьагӀ бахьан долаш. Из белгалдоаккхаш Дала Къуръан чу йоах: «واتل عليهم», царна тӀехьа деша Ӏа, «نبأ ابني آدم», Адама виӀий, шин виӀий дувцар, «بالحق», бакъдолаш долча хӀамаца. Из фу дувцар да аьлча, «إذ قربا قربانا», цу шинне из гӀурба даь хиннад, «فتقبل من أحدهما», цхьаннегара Дала къоабалдаь гӀурба хьаийца хиннад, къоабалдаь хиннад. «ولم يتقبل من الآخر», вокхачунгара къоабалдаь хиннадац цо. «قال», тӀаккха аьннад цу саго, цу Адама воӀо: «لأقتلنك», вокхачунга, аз вунний вуг ма ву хьо, аьннад цо. «قال», вокхачо жоп деннад цунга: «إنما يتقبل الله من المتقين», бакъдола АллахӀо къоабалду Даьлах кхераш болчаргара. ТӀаккха из дувцар белгалдоаккхаш Ибн Касира йоах, «Аль-Бидаят ва Нихаят» яхача жайна чухьа, цу заман чухь Адам пайхамар Дала хьакхеллача хана, хьавайца укх дунен чу Дала уж боссабаьча хана, Дала цу хана дӀаоттадаь долаш дола Ӏадат хиннад Хьавас шера ши дезалхо веш хиннав, кӀаьнк, йиӀиг. Цхьан шера чухь ваь волаш волча дезалхочо шоллагӀча шера ваь волаш волча дезалхочунца вӀаши маьре болхаш хиннаб уж. Иштта адам укх дунен чу дӀа-хьа даржийта аьнна Дала оттадаь цу заман чухь эггара хьалха адам хьахулаш йола зама я-кх из, иштта Ӏадат хиннад. ТӀаккха цхьан шера ваьча кӀаьнко шоллагӀча шера яь йолаш йола йиӀиг йоалаеш иштта моттиг хиннай царна. ТӀаккха Къабили, ХӀабили ши воша хиннав, шин шера ваь. Царца яь ши йиша хиннай. Къабило ХӀабилаца яь йолаш йола йиша йоалае йиш хиннав, ХӀабила Къабилаца яь йолаш йола йиша йоалае йиш хиннав. ТӀаккха ХӀабилаца хинна йолаш йола йиша хозагӀа хиннай аьнна хьоахаду. ТӀаккха Къабила дезадаланзар аьнна доагӀа, дезадаланзар аьнна доагӀа, шийца яь йолаш йола из цунга маьре яхийтар. Из бахьан долаш цунца къовсаме ваьнна хиннав из. ТӀаккха Дала Адам пайхамара цу шинне юкъе къовсам дӀабоаккхаш, цу шинне юкъе долаш дола хӀама дӀанийсдеш, гӀурба де дезаш цар оттаяь хиннад цу шинне из. ТӀаккха Адама тӀехье мишта хиннай аьлча, цхьацца Дала царна хьийха йолаш йола говзаленаш леладеш, белхаш леладеш хиннаб уж. Царех цаӀ жа леладеш хиннав, шоллагӀвар ялат дӀадувш хиннав. ТӀаккха ХӀабил жа леладеш хиннав, Къабил ялат дӀадувш хиннав. ТӀаккха гӀурба де, Даьла духьа шоаш долча рузкъанах Даьла наькъа тӀа хӀама дӀадахийта аьнна, царга амар даьча хана, ХӀабила ший дикагӀа болла болаш бола устагӀа, тожалагӀа болаш бола устагӀа хьаийца, цунца гӀурба даь хиннад аьнна доагӀа. Амма бакъда Къабила ший вогӀа долаш дола кӀа хьаийца, вогӀа долаш дола ялат хьаийца, цу ялатаца гӀурба даь хиннад аьнна доагӀа. ТӀаккха цу заман чухь гӀурба къоабал хилара белгало мишта хиннай, сигаленашкара цӀи ӀокӀалъайна, цу цӀеро из гӀурба дӀахьош, дог де дӀадоаккхаш, иштта хиннад цу заман чухь Дала дӀаоттадаь долаш дола хӀама, гӀурба къоабалдеш хилара белгало. ТӀаккха ХӀабила гӀурба къоабалдаь хиннад, бакъда Къабила гӀурба къоабалдаьдацар. ТӀаккха ший из мо моттиг нийсъенначул тӀехьагӀа, ший веший хьагӀ яь, цунгара Дала из гӀурба къоабалдар бахьан долаш, ший къовсамагахь ийша хилар бахьан долаш, ший веший тӀа а кхайда, ший веший тӀа а кхайда, вийнав цо из. Эггара хьалха укх даьла лаьттахьа саг вийна волаш вола саг ва из. Къематди хьадаллалца а нах боабарах мел хулаш дола къа цунна хулаш да аьнна хьоахадаьд Ӏаламнаха. ХӀана аьлча эггара хьалха из никъ юкъебаьккхар ва из. Къабила ший воша ХӀабил вийнав. ТӀаккха малагӀча хӀамано дӀатӀавихьав из цу къадаран? ХьагӀано дӀатӀавихьав-кх из. Иззал бӀеха хӀама я из, иззал во хӀама я из, иззал адамашта юкъе бохам дӀаоттабу цо, бохам боаржабу цо цу хьагӀано. Из бахьан долаш бусалба дино геттара во лаьрхӀай из. Геттара во лаьрхӀай из, бусалба нах цунах лорабала безаш ба, цунах цӀенбала безаш ба. ТӀаккха хьагӀ баш-баш тайпара доакъош да цу хьагӀан. Царех цхьа хьагӀ я-кх, хьагӀ я-кх саго ший, моллагӀа бусалба сага, моллагӀа сага Дала цунна денна долаш дола ниӀмат дӀадаккхарах къахьегаш лелаш хул из, шийна из ниӀмат кхоачаргдолаш. Белхагахьа из дале, моллагӀа дӀахо долча базаргахьа из дале, е моллагӀа кхыдола дунен ниӀматах из дале, хьагӀ йоагӀа Ӏа, мишта йоагӀа Ӏа хьагӀ аьлча, белхаца а, дешаца а къахьег Ӏа, цу Дала денна долаш дола ниӀмат цу бусалба сага, цунгара из хьа а даьккха, хьайга из хьакхачийта. Хьайга из хьакхачийта. ТӀаккха Пайхамаро фу йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам? Ший Абу Давуда цӀена долаш дийцача хьадисагахь Даьла Элчано йоах: «إياكم والحسد». ХьагӀанах лоралелаш. «فإن الحسد», боккъала хьагӀано, «يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب». Шун дика хӀамаш дуъ шоана цо, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу хьагӀано цӀеро дахча дог дара тара. Тахан вай дахча хьалоттача, цу сахьте даьга дӀадоал-кх из. Иштта цу тайпара вай дика деш дола белхаш, марха кхоаб вай, ламаз ду вай, сагӀаш тел вай, дуккха дикаш леладу-кх саго. Цо хьагӀ йой нагахьа санна, цо мел леладеш дола дикаш а, цун къахьегама дог даь дӀадоаккхаш белхах болх ба хьагӀ. ТӀаккха из во белхах болх ба из. ШоллагӀа йола хьагӀ я-кх цул вогӀа яр хьоахаеш. Из малагӀа хьагӀ я аьлча, саго моллагӀа сага кхаьча долаш дола дика дӀадаккхара тӀехьа къахьег цо, белхаца а, дешаца а къахьег цо, валлахӀи шийга из кхоачаргдолаш деце а, валлахӀи шийга из кхоачаргдолаш деце а, кхычунга из ца хилча сагота вац. Уж мо болаш бола нах а хоалу вайна юкъе. ВаллахӀи шийна дунен тӀа кхача йиш йолаш дола хӀама из дийцаре а, цу вокх сага Дала денна долаш долча ниӀматах хьагӀ еш, из дӀадаккхара тӀехьа къахьегаш моттиг я цо. Ӏаламнаха цу моча хьагӀах иблиса хьагӀ аьнна цӀи йоаккх. Иблиса хьагӀ аьнна цӀи йоаккх, хӀана аьлча тхьовра иблисо Адам пайхамара, Ӏалайхи ссалам, яь йолаш йола хьагӀ иштта яр-кх. Адам санна хургвацар иблис. Адама денна долаш дола хӀама лургдацар цунна, хӀаьта цу метте цо хьагӀ яьр. Из Геттара чӀоагӀа во хьагӀ я из, геттара сага дега из хьагӀ чуяьннилга а, из дог цо дувгӀаш латталга а белгало я из. Иштта цхьаькха хьагӀ я, хьагӀ аьнна вай цунах цӀи йоаккхе а, сагагахьа долаш дола дика дӀадалар дог доахаш вац из. Бакъда шийгахьа из мо долаш дола хӀама хилара безам ба цун. ТӀаккха цу моча хӀамах, масала, вайнаьха меттала яхье валар аьнна цӀи яккха йиш я вай цунах. Цунгахьа Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший сахьихь долча хьадисагахьа белгалдаьккхад, имам Бухари, Муслима дийцача хьадисагахьа: «لا حسد إلا في اثنين، لا حسد إلا في اثنتين». ХьагӀ яр дац шоана шин хӀамагахьа мара, аьннад Даьла Элчано, шин сагагахьа мара. ТӀаккха укх метте хьагӀ яр ловш дар фуд? Яхье валар да-кх из. Цунгара из дӀадалар дог доахаш вац хьо, е цу хӀаман тӀа къахьегаш вац хьо, бакъда из мо долаш дола хӀама хьайгахьа хилар деза хьона. ТӀаккха малагӀа ши хӀама да из? МалагӀа ши саг ва из? «رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق». Дала рузкъа денна волаш вола сагагахьа яхье вала йиш я. МалагӀа Дала рузкъа денна волаш вола саг ва из? Бакъ долаш долча хӀаман тӀа из рузкъа дӀадохийташ. Дала рузкъа деннад цунна. Шийна хьаденна долаш долча рузкъаца дика хӀамаш ду-кх цо. Маьждигаш дотт цо, сагӀаш тел цо, хьужаренаш, новкъостал ду цо. Масала, дуккха наькъаш да-кх дикача хӀаман. ТӀаккха из мо долаш дола хӀама шийна бӀаргадайча, Везан Даьла, сона лургдар ала иштта рузкъа. Аз дикача наькъа тӀа дӀадохийтаргдар-кх аз, иштта дикаш хьадергдар-кх аз, аьнна, саго уйла е мег, аьнна. «وآخر», шоллагӀвар малув аьлча, «آتاه الله حكمة». Дала дин кхетам, хьаькъал, Къуръан довзар денна волаш вола саг ва из, «فهو يقضي بها ويعلمها». Цунца кхел еш цо, шийна динах дайза долаш долча хӀаманца Ӏамал еш, наха из хӀама дӀаӀомадеш волаш волча сага яхье вала йиш я. Везан Даьла, сога иштта Ӏилма далар, аз цу Ӏилмаца иштта Ӏамал ергьяр-кх аьнна сага хетадала йиш я. Из ши моттиг белгалъяьккхай вайна Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, сага яхье вала йиш йолаш. ТӀаккха иштта цхьаькха хьагӀ я. Из фу хьагӀ я аьлча, сагага хьагучайоал из. Хьагучайоал цунна из хьа, амма бакъда из дӀаялар, из ниӀмат дӀадалара тӀехьа валлахӀи хӀама дувц цо. Цо фу ду аьлча, шийна из хьагӀ гучаяьнна волча сагагахьа из хоаставу цо. Шийгара дуӀа ду цо цунна. Беркатаца дуӀа дех цо, Даьлагара дех цо цунна, цунна беркат совдоаккхаргдолаш. Иштта дикача оагӀорахьа къахьег цо, шийна иблисо хьагӀ гучаяьккхача дегӀагахьа, из хьагӀ гуча ца йоаккхаш, цунна духьал къахьег цо. ТӀаккха цу хӀамаца цо фу ду аьлча, из шийна гучаяьккха йолаш йола хьагӀ, иблисо ший дегӀагахьа гучаяьккха йолаш йола хьагӀ дӀайоаккх цо цу хӀамаца. Цу сагагахьа кхы а цун ниӀмат совдаргдолаш, цун беркатаца дуӀа деш, цун новкъостал деш, цун аьттув совбергболаш йола моттиг ю цо, тӀаккха ший дегӀагахьа тхьовра из гучаяьккха йолаш йола хьагӀ ӀотоӀаю цо из, дӀайоаккх цо из. Из саг везара дӀахувц цо из. Цунгахьа хӀама совдалар дезаргахьа дӀахувц цо из. Из имана дарж да из. Имана дарж да из, иблисо йиш йолча кӀийлена кӀал ца вусаш саг, цунна духьал цо къахьегаш хилар а, из мо моттиг нийсъелча саго кхета дезаш дола хӀама малагӀдар да. Вайна, масала, рузкъангахьа вай диллача, рузкъ луш вар АллахӀ ва. Хьаькъал луш вар АллахӀ ва. Укх дунен чу вайна мел дола, вайга мел долаш дола ниӀмат АллахӀагара да. ТӀаккха тахан Дала цхьаннена дукхагӀа деннад из. АллахӀа хоржам баьб-кх из, цу сага из дукхагӀа дала. Сона кӀезига лургдолаш оттадаьд цо. Из бахьан долаш цу хӀаман тӀа хьагӀ е йиш яц аз, Даьла белхах хьагӀ е йиш яц аз, аьнна, иштта ший уйла тоае еза цу саго. Бакъда хьагӀ еш болаш бола нах, цӀаккха цар шоаш къа ца хьеге, наха юкъе уж тоабе дукха вӀаштӀехьахулац-кх сага. ХӀана аьлча, из раьза ве аьнна хьо воале, фу де деза Ӏа? Цо хьагӀ еш дола хӀама дӀадаккха деза-кх Ӏа. Из бахьан долаш МуӀавията, Даьла раьза хилва цунна, аьнна къамаьл да-кх пайхамара сахьабечо: «كل الناس أقدر على رضاه». МоллагӀа волча сага раьза ве аьттув баргба са, аьннад цо. «إلا حاسد نعمة», ниӀмата хьагӀ еш вола саг мел воацар. «فإنه لا يرضيه إلا زوالها». Из-м раьза хургвац хьогара долаш дола хӀама дӀадаьлча мара. Из ниӀмат дӀадаьлча мара раьза хургволаш вац. Из бахьан долаш Абул-Хьатим воккха мухьаддис волча Ӏалам саг хиннав-кх, цо аьннад: хьагӀ еш волча сагагахьа хьаькъа, аьннад цо из. Де хьаькъале волаш волча сага тӀа декхар да, аьннад цо, хьагӀнах лоравалар масса долча хьалехь. ХӀана аьлча, цу хьагӀий эггара кӀезигагӀа долаш дола хӀама малагӀа да хой шоана, аьннад цо. Эггара кӀезигагӀа дар да хьона Даьла кхералах хьо раьза ца хилар. Цу хьагӀнах эггара кӀезигагӀа дар Даьла кхералах хьо раьза ца хилар да из, Дала оттадаьча хьукмах хьо раьза ца хилар да из, цунна духьал долаш дола хӀама хьона дезаш хилар да из. ТӀаккха из во болх ба-кх из, ийрча болх ба-кх из. Дала йоах Къуръан чу, Ниса яхаш долча сурата чу Дала йоах: «أم يحسدون الناس», наха хьагӀ ю оаш, йоах Дала, «على ما آتاهم الله من فضله», Дала ший камаьршалах царна денна долаш долча хӀаманца хьагӀ ю оаш, йоах вайга Дала. ТӀаккха Дала деннад из. Дала денна долаш дола ниӀмат да из, хьагӀ йиш яц цунгахь. ТӀаккха из бахьан долаш вай бусалба сага дог тийшар эшадеш долча балхах болх ба из. Дог тийша да-кх вай деррига АллахӀагара долга. ТӀаккха цу метте кхы а саго хьагӀ йиш хуле нагахьа санна, из Даьлагара долга яхаш дола дог тийшар эшаду цо ше. Цу хӀаманца раьза хулац-кх из. Во болх ба из. Из бахьан долаш пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, имам Насаичо цӀена долаш дийцача хьадисагахьа: «لا يجتمعان في قلب عبد», лай дег чу гуллургдац хьона, аьннад. «الإيمان والحسد». ХьагӀи имани цхьана гуллургдац хьона. Из фу яхар да? ХьагӀ сов мел йола иман лаьгӀлургда цун, иман сов мел дола хьагӀ лаьгӀлургья цун. Из бахьан долаш цу хӀаман тӀехьа къахьегаш хила деза вай. ХӀана аьлча, из хьагӀ адамашта юкъе дӀа ца яьлча, дуккха во белхаш юкъе доал наха юкъе. Дуккха халахетараш юкъе доал царна. Болх беча метте халахетар юкъе ма доал, дешача метте халахетар юкъе ма доал. МоллагӀча метте боккха бохам хӀама боал хьагӀ лелача метте. Шийга беркат хьадала йиш йолаш хӀама яц из во ма. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, имам Тирмизичо цӀена долаш дийцача хьадисагахьа: «دب إليكم داء الأمم قبلكم». Шул хьалха дӀабахача уммата, шул хьалха дӀадахача уммата у шорттига хьагарга доагӀаш латт шоана, аьннад цо. Хьалха дӀадахача уммата у. МалагӀа у да из аьлча, «الحسد والبغضاء». ХьагӀи эгӀазлои вӀаши. ВӀаши йолаш йола эгӀазлои хьагӀи. ТӀаккха пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: «هي الحالقة». ХӀама хоттадаь дӀадоаккхаш белхах болх ба шоана из, аьннад цо. «لا أقول», аз йоахац, аьннад пайхамаро, «تحلق الشعر», мос хоадаяь дӀайоаккх, аьннад цо. «ولكن تحلق الدين», дин хоадаяь дӀадоаккхаш белхах болх ба шоана из, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха иззал боккха бохам боаккх цо адамашта юкъе. Тахан болх беча метте болх дӀа ма боахийтац цо. МоллагӀа хӀама тоаде дезача метте из хӀама тоа ма далийтац цо. ХӀана аьлча, даиман, даиман хӀама дӀа ца дохийташ, новкъарло еш, цу тайпара белхаш юкъе ма доаккх цо адамашта юкъе. Эрсий меттала аьлча, общий наьха развитие. Вай республика развитие тӀехьа вай теркам лаьцача а соцамаду цу ийрчача белхано, цу хьагӀано. ХӀана аьлча, болх байта безача метте саг лерттӀа болх хьабайтац, цун кӀийленаш ю, цун духьаленаш ю, мотт дӀахьакхухь, балха вохаве гӀерташ хул, сен хьагӀ еш цу хӀаманца. ТӀаккха ший агӀор йолаш вола саг, ший агӀор йолча метте дӀа ца эттача, цо бе ма безза болх хьа ца бича, масала, белхагахьа вай масал доаладича яхац, хӀама соц, хӀама дӀадодац. ТӀаккха уж мо долаш дола белхаш чӀоагӀа адамашта юкъе хилийта йиш яц из. Из белхаш юкъе дӀадаха деза. Уж белхаш юкъе вай дӀа ца доахе нагахьа санна, тхьовра пайхамаро ма аллара, е хьалхара дӀадаха долаш дола умматаш хӀалакхилар, уж хӀалакхинна долаш дола уж бахьанаш вайна юкъе хилча, вай гӀулакх талхаргда. ТӀаккха Абу Лайс яхаш воккхача Ӏалам сагах саг вар-кх. Цо белгалдоаккх. Цу хьагӀ еш волча саго, йоах цо, валлахӀи, цун хьагӀ дӀакхачале хьалха, дӀакхачале хьалха цун шийна, дӀакхачале хьалха цун шийна дукха халахетараш хул, йоах, цун шийна дукха халонаш хул, йоах. Уж малагӀа халонаш я аьлча, эггара хьалха, йоах цо, гӀайгӀане хул из. ДӀа ца йоалаш гӀайгӀа хул цун. Дала малагӀча сага цхьа дика деннад, хьона цунах гӀайгӀа кхоач, дӀа а ца йоалаш. Бала кхоач цунна, фу бала ба из аьлча, шийна духьал маьл боацаш бола бала. Бусалба сага моллагӀа бала кхаьчача, цун маьл ма хулий, цо сатехача. Амма бакъда е бала, е сагото мишта я цунна кхаьчар? Шийна духьал маьл боацаш, сагот деш хул из саг, Дала моллагӀа цхьан сага дика даь хилар бахьан долаш цо хьагӀ еш хуле нагахьа санна. Бехк хул цунна Далла хьалхашка, хоастаме боацаш бола во бехк хул цунна Далла хьалхашка хьагӀ еш цо хилар бахьан долаш. Даьла эгӀазло хул цунна, тӀаккха укх метте цхьаькха белгалдаьккхад цо: Дала товфикъа ниӀ дӀакъовл цунна тӀа, аьтту ниӀ дӀакъовл цунна, йоах. ХьагӀ еш из хуле нагахьа санна, Дала аьтту ниӀ дӀакъовл, йоах, цу сага тӀа. ТӀаккха, валлахӀи, из хьагӀ дӀакхачале хьалха тӀехьа цу сага шийна хулаш йола халонаш я-кх уж. ТӀаккха е езий цо из хьагӀ аьнна, уйла е еза хӀара саго. Хьасан аль-Басрис аьнна къамаьл да-кх. Из хьагӀ е ца езалга белгалдоаккхаш вайна, Дала къахетам болба цунна. يا ابن آدم, хӀай Адама воӀ, аьннад цо, لا تحسد أخاك, хьай вешийна хьагӀ ма е. فإن كان الذي أعطاه الله لكرامته عليه. Нагахьа санна из сий долаш хилар бахьан долаш, Даллагара камаьршал йолаш цунна нагахьа санна Дала хӀама денна дале, فلا تحسد من أكرمه الله تعالى. Дала шийна камаьршал гучаяьккха, Дала ший сий даьча сага хьагӀ ма е, йоах цо. وإن كان لغير ذلك, нагахьа санна кхыдолча бахьанах Дала цунна денна дале. Масала, цхьа волаш вола, декъаза ваьнна волаш вола саг, рузкъа лу цунна, цу декъаза валара чухь кхы а чӀоагӀа из кӀоаргалургволаш. Масала, цу тайпара цунна хӀама кхаьча дале, йоах цо. فلم تحسد من مصيره إلى النار. ЖожагӀате ваха везаш волча сагагахьа мишта хьагӀ йоагӀа Ӏа, аьннад цо. ЧӀоагӀа маӀан долаш къамаьл да-кх из, жожагӀате ваха везаш волча сагагахьа мишта хьагӀ йоагӀа. Имам табиӀи волча Ибн Сирина из хьоахадаьд-кх, Дала къахетам болба цунна. ما حسدت أحدا على شيء من أمر الدنيا. Дунен балхах цӀаккха хьагӀ янзар аз, аьннад цо. Дунен балхах цӀаккха хьагӀ янзар аз, аьннад цо. لأنه إن كان من أهل الجنة فكيف أحسده؟ Нагахьа санна из ялсмале ваха везаш саг вале, мишта хьагӀ ергья аз цунна, аьннад цо, على الدنيا, укх дунен тӀа. وهي حقيرة في الجنة, ялсмален чу-м ер дуне цхьаккха мишта ийша, кӀалдиса ма дий ер дуне. ТӀаккха укх дунен хӀама бахьан долаш мишта хьагӀ ю аз ялсмале ваха везаш волча сагагахьа? وإن كان من أهل النار, нагахьа санна жожагӀате ваха везаш саг из вале нагахьа санна, فكيف أحسده على أمر الدنيا؟ ТӀаккха ер дуне болх бахьан долаш мишта хьагӀ ю аз цунна, وهو يصير إلى النار, из жожагӀате чу водаш хуле? ТӀаккха цар вайга хьахьехаш долаш дола хӀама малагӀа дар да? Вайга хьахьех цар, ер хьагӀ цхьаккха е бахьан дац шоана укх дунен чу. Е бахьан дац шоана, из бахьан долаш цу хӀаманах вай дегамаш цӀена де деза вай. Иштта цхьаькха а цӀена долаш имам Мунзирийчо дийцача хьадисагахьа хьоахадаьд-кх. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа ший асхьабашца вагӀача хана цхьа саг хьачувалале хьалха аьнна хиннад цо: «ХӀанз ялсмале ваха везаш вола саг хьачувоагӀаргва шоана». ТӀаккха цхьан ансарех, Мадинате бахаш болча пайхамара сахьабех, асхьабех нах, саг хьачувена хиннав, аьннад оаха. ШоллагӀча дийнахьа Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, из аьнна хиннад, шоллагӀча дийнахьа аьлча, саг хьачувена хиннав. КхоалагӀча дийнахьа Даьла Элчано иштта аьнна хиннад: «ХӀанз ялсмале ваха везаш вола саг хьачувоагӀаргва шоана», аьнна, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, из аьлча, кхоалагӀча дийнахьа из хьачувена хиннав, аьннад оаха. ТӀаккха Ӏабдуллахь бин Ӏумара фу дар аьнна хьоахаду-кх. Аьлар цо цунга, цу сагага: «Иштта сай даьца кӀезига къовсаме ваьннавар со. ТӀаккха кхаь дийнахьа чувоагӀаргвац аьнна дош деннадар аз. Ӏа сона пурам лоре, хьо волча кхаь дийнахьа соцаргвар-кх со», аьннад цо. ТӀаккха фу де воалл из аьлча, фу де ваьллав из аьлча, цунга хьажа ваьллав из, фу Ӏамал еш ва из, фу бахьан долаш Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, ялсмале ваха везаш вола саг ва из аьнна, цӀи хьаяьккхай цу сагах аьнна. ТӀаккха цунна кӀийлен хайна хиннав-кх из, цунца цхьана Ӏеш мел волча хана, цо фу Ӏамал ю, цо фу Ӏибадат ду, цо мишта къахьег, хьажа ваьлла хиннав из. ТӀаккха цунца ха мел йоаккхе, цхьаккха хӀама, совленна хӀама зийна хиннадац цо. Совленна Ӏибадат, совленна къахьегам, совленна долаш дола хӀама зийна хиннадац цо. ТӀехьара, укхо-м кхы совленна хӀама дувц-кх, укхо еш йола Ӏамал-м сол дукха яц, кӀезига я-кх из аьнна, хийтта хиннад цунна, аьннад оаха. Цул тӀехьагӀа ше кхо ди даьнначул тӀехьагӀа аьннад цо цунга: «Сона, са даьна юкъе цхьаккха къовсам хиннабацар, е эгӀазло хиннаяцар. Бакъда Даьла Элча хезавар сона, аьннад цо, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхозза оалаш: хӀанз ялсмале ваха везаш вола саг хьачувоагӀаргва шоана, цо кхозза из аьлча, хьо хьачуваьнна ва, аьннад цо. ТӀаккха из бахьан долаш хьоца кӀезига ха яьккха, лайнадар сона, аьннад цо, Ӏа фу ду хьажа, аьнна. Фу Ӏамал ю Ӏа? Бакъда цхьа йоккха Ӏамал Ӏа еш, цхьа боккха Ӏамалагахьа къахьегам Ӏа беш, бӀаргадайнадац сона, аьннад цо. Хьаала сога хьайгахьа долаш дола хӀама. ТӀаккха цо аьннад: бакъда, аьннад цо, хьона бӀаргадайначул совгӀа хӀама деш вац со, аьннад. Бакъда цхьаккха бусалба сагаца тийшаболх бац са, цхьаккха бусалба сага хьагӀ юц аз, аьннад цо, Дала цунна денна долаш долча дикан тӀа. Из ши болх хиннаб цунгахьа: бусалба нахаца тийшаболх цо ца лелабари, бусалба наха цо хьагӀ ца яри. Цу шин балхано ялсмале вигав-кх из саг. ТӀаккха даим хургйолча ялсмален чу вай кхоачаргдолаш, цу хӀаман тӀа къахьега дезаций вай массанеара. Къахетам болаш Дала цунах вай дегамаш цӀендолда, цу хьагӀанах. ТӀаккха хьагӀ еш волча саго моллагӀа цхьа дешаца зулам деш, балхаца зулам деш а, цо зе делга шоайла ховш да вайна, кхетаду вай цунах. Амма бакъда цхьаькха цхьа хӀама да цу саго зе де йиш йолаш. ХьагӀан бӀаргаца зе де йиш йолаш ва из. ХьагӀан бӀаргаца зе де йиш йолаш ва из. Пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, имам Муслима дийцача хьадисагахь: «العين حق». БӀарги бакъ ба шоана, аьннад Даьла Элчано. «لو كان شيء سابق القدر», моллагӀа хӀама Дала оттаяьча кхелах хьалха йоаллаш яларе, «سبقته العين», бӀарг хьалха ма бергбар, йоах цо. БӀарг хьалха ма бергбар. Нагахьа санна Дала оттаяь йолча кхелах саг валар, масала, дужа йиш йолаш даларе, цу бӀарго дергма дар из, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цхьаькха хьадисагахь Даьла Элчано йоах: «العين تدخل الرجل القبر». БӀарг саг каша чу вуг шоана, «وتدخل الجمل القدر», инкал яд чу юг шоана, аьннад Даьла Элчано. Иззал шийх во хӀама хьадоалаш балхах болх ба бӀарг яхаш дола хӀама. Из бахьан долаш Пайхамара фу йоах вайга, Ӏалайхи ссалату вассалам, имам Хьакима дийцача хьадисагахь: «ما يمنع أحدكم إذا رأى من أخيه ما يعجبه في نفسه أو ماله فليبرك عليه فإن العين حق». Нагахьа санна дегӀагахьа дале, рузкъагахьа дале, сагагахьа шийна хоза хеташ дола хӀама, дукха дезаш дола хӀама цунна бӀаргагуш хилча, бӀаргадайна хилча, цунна тӀехьа беркатаца дуӀа долда цо, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀана аьлча, бӀарг бакъ ба шоана. ТӀаккха из бахьан долаш саго фу де деза? МоллагӀа цхьа хоза хеташ дола хӀама бӀаргадайча, беркатаца дуӀа де деза цо цу метте: «Везан Даьла, беркате елахь цунна из», аьнна. ТӀаккха из хьагӀанга доацаш вешта дукха дезаш волча сагагара бӀарг хила йиш йолаш ба. Валлахь, хьона хьагӀ еш воацаш волча сагагара бӀарг хила йиш йолаш ба. ХьагӀан бӀарг бӀехагӀа бале, вогӀа бале, дужа йиш йолаш да из. Из бахьан долаш нагахьа санна цхьа хоза хеташ дола хӀама вайна бӀаргагой, вайнаьха Ӏадатах из лелаш да, Дала беркат долда яха, ловца боаккх вай, машина эцача ловца боаккх вай, балха вахача ловца боаккх вай, моллагӀа цхьа сагагахьа дика хӀама кхаьчача, Дала беркат долда хьона аьнна, вай цунна ловца боаккх. Из хьийхад вайна Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьадисагахь. ТӀаккха цхьаькха йоах вай, имам Хьакима цӀена долаш дийцача хьадисагахь: «إذا رأى أحدكم من نفسه أو أخيه ما يعجبه». Нагахьа санна хьай дегӀагахьа дале, е хьа веший дегӀагахьа дале, цхьа хьона хоза хеташ дола хӀама хьона бӀаргагой, «فليدع له بالبركة», беркатаца дуӀа долда цунна, аьннад Даьла Элчано. «فإن العين حق», бӀарг бакъ ба шоана, аьнна. ТӀаккха из бахьан долаш из дуӀаш дар, цӀена дег чухьара из дуӀаш дар вайна юкъе дӀадала йиш яц, беркатаца дуӀаш де деза вай. Цхьаькха Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьийхад вайга бӀарг хилтачул тӀехьагӀа, из бӀарг юхатохаш фу де деза. Цхьан дийнахьа Пайхамар цхьан сахьабага саг бӀаргавайна хиннав, кхыча асхьаба. ТӀаккха тамаш яь хиннай цо цунна цӀока бесах. Из цо тамаш яьчул тӀехьагӀа вож вар вийжар аьнна доагӀа. Вож вар вийжар аьнна доагӀа. ТӀаккха из Даьла Элчанна дӀатӀадихьачул тӀехьагӀа, хӀанз укхунна ер бӀарг хилтар малав дагабуам бу оаш, аьннад Даьла Элчано. Бу оаха, аьннад вокхо. Ӏамир волча санна хетт хьона из, аьнна. ТӀаккха Даьла Элчано цу метте аьнна дош да-кх, عليه الصلاة والسلام: «على ماذا يقتل أحدكم أخاه؟» Ва фу бахьан долаш цхьанне шоллагӀвар вув оаш, аьннад цо. Иззал чӀоагӀа зулам хьадале ше цу бӀаргех маӀан доагӀа цун. ТӀаккха цул тӀехьа шоана нагахьа санна шун вешийгахьа хоза хеташ дола хӀама бӀаргагой, цун беркатаца дуӀа делаш, аьннад Даьла Элчано. Цул тӀехьа хий хьада аьнна, хий хьа а дийхийта, цу Ӏамирага ламаз эца аьнна аьлар цо, йоах. Юхь йилла, ши кулг дилла, пхьарш гуллуш воацаш, когаш дуллийта, дӀа тӀадувхаш дола барзкъа чухьа йиллийта, из хий цун тӀа Ӏаддахийта аьнна амар дар, йоах цо. Из хий цун тӀа Ӏаддахийта аьнна амар дар, йоах цо цунга. ТӀаккха шарт техача Ӏаламнаха хьоахаду, иштта тӀехьашка даьнна из хий Ӏаддахийта аьнна, иштта амар дар, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из цу хӀамано бӀаргех дарба хилийтар цунна, аьннад, йоах. Дарба хилийтар цунна, аьннад, йоах. ТӀаккха фу ду аьнна аьлча, цу бӀарго хьоахаду-кх вайна имам Ахьмада цӀена долаш дийцача хьадисагахь: «إن العين», бӀарг, «لتولع بالرجل بإذن الله حتى يصعد حالقا فيتردى منه». Даьла пурамца, хӀана аьлча Даьла пурамца мара хьахулаш дац укх дунен чу долаш дола хӀама. Асар ма ду цу бӀарго. Мишта? МоллагӀа волаш вола саг цхьа лоама тӀа лакхаваьнна, цу лоама чу Ӏочувужал. Лоама тӀа лакхаваьнна, лоама чу Ӏочувужал, иззал асар ма ду цу бӀарго, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта из бахьан долаш цу бӀаргашта лорадала деза вай, цу бӀаргех лорабеш долча белхаех болх ба шоана Ӏуйрийна-сайрийна вай ешаш йола азкараш, Даьла хьоахавараш. Уж Ӏомадеш бакъахьа да, уж леладеш бакъахьа да даиман саго цу бӀаргех лоралуш. Къаьстта бӀаргех лоравала веза саг, ший моллагӀа цхьа болх бе воаллаш хилча, ший моллагӀа цхьа дика де из воаллаш хинначул тӀехьа, мишта лоравала веза цунах. Из Даьла Элчано хьийхад, عليه الصلاة والسلام: «МоллагӀа шун хьашташ кхоачашдарах гӀо лехалаш», аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, «بالكتمان», из хьулдарца. Из хьулдарца. ХӀана аьлча, «فإن كل ذي نعمة محسود». ХӀара цхьа ниӀмат мел долаш долча хӀамана ший хьагӀ еш вола саг ва цун, аьннад Даьла Элчано. Из бахьан долаш моллагӀа цхьа хӀама де лоархӀаш волаш вола саг, из хӀама къайладаккхар, из хӀама сов чӀоагӀа ца дувцар, из хьийхад вайна Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ХӀана аьлча оаш лаьрхӀа долаш дола моллагӀа хӀама дувха йиш йолаш да. Мишта дувха йиш йолаш да из? Нагахьа санна хьагӀ еш волча саго хьагӀ йой, цу метте цун бӀаргех хилийта, валлахӀи, бӀарг ца хулийташ а, шийгара цхьа зулам даь, шийгара дешаца дале, шийгаца оамалца яле, цо нагахьа санна цунна хӀама дувха де йиш йолаш ва из, хӀама дувха де йиш йолаш ва из. Из бахьан долаш вай мел деш долча къамаьлах тӀехьара аз хьоахаде долаш дола хӀама малагӀа дар да. Тахан адамашта юкъе хӀама тоаде, адамашта юкъе хӀама нийсде дукха къахьега деза. ТӀаккха Дала хӀара сага ший-ший аьттув беннаб. Масала, вай тахан цхьавола сага кулг говзал дика хул, цхьавола сага кертаца дика болх бу, цхьавола сага хӀама вӀашагӀтоха, хӀама дӀахьо дикагӀа аьттув болаш хул, цхьаволчун аьттув болаш хулац из. ТӀаккха фу де деза адамо? Тахан вай мехкара долаш дола хӀама, вай бусалба дин, бусалба наьха, бусалба уммата хӀама тоаде вай дохке нагахьа санна, дикагӀа болаш бола нах дӀахьалха боахаш, дикагӀа болаш бола нах дӀаӀомабеш, иштта моттиг е еза вай. Аз сен дувцаш да из къамаьл аьлча, масала, тахан вай хьалкхувш латташ дола тӀехье. Тахан, масала, сага цхьаннена Дала таро еннай. Амма бакъда цун дезалгахьа дика хӀама кад ца йоаллалга бӀаргагу цунна. Дика хӀама кад ца йоаллалга бӀаргагу цунна. Царна, масала, лораш хила ка яьлац царна. ТӀаккха вайна юкъе нийслу-кх из. ВаллахӀи, царна из кад ца йоале, ший таро хиларах, шортта рузкъа дӀа а дале, лораш хилийта гӀерт царех. Харцахьа да чӀоагӀа. Ай, хьахарча, хьай тайпах саг хьахарча, хьа кхоачарчарех хьахарча, хьа юртара саг хьахарча, хьа шахьарера саг хьахарча, из болх бергболаш, лертӀа лорал хургдолаш, цун новкъостал де. Из кхоана укх мехка накъавоалаш лоархӀаргва хьо цунах. Из санна масса йолча оагӀорахьа иштта къахьега дезар вай шуца. Иштта къахьега дезар вай, вӀаший гӀо новкъостал деш. Таро йолча, масала, таро йоацаш кегийча нахага, мехкарашка дикка царга дешийташ. Деша ка йоаллаш вола саг. Деша аьттув болаш вола саг. вӀаший хьагӀаш ца еш, вӀаший новкъостал деш. Дикка, масала, болх бовзаш ва саг, белхагахьа цун новкъарле ца еш, цун массадараш уллув дӀаэтта, аьттув баккха беза вай цунна, тӀаккха адамашта юкъе долаш дола хӀама тоалургдар. Вайна юкъе хьагӀаш дӀаяьлча, чӀоагӀа дукха хӀама тоалургдар вайна юкъе. Къахетаме волча Дала вайна юкъе дӀайоахалда уж. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمؤمنين والحمد لله رب العالمين.